kardom afrang si and ikar bilife kelang alat don afan kardom nang pajerik lo kardom nom nili ketu lake Dima Hasao along ri umrangso ahawara long si doiklo lapen non nili dong nang litum ketek long penta chinik palang like baduta kalilo dak Dima Hasao autonomous council along executive member Samsing Ingti ake hai along si non nili dolo nili long dolo lasi alang li pen ladak alang li em kikidon non ningkan isi kepleng son si nil tum ketek ponong dolo lasi alang li kecipe hai duna pot kecing sia bang kenang li pan congratulation lo nang li pan hirjumin na pilo nang li di Mahasau autonomous council long nang li em arpu kecipalong dun thega pot kecing si hirjumin nang pajerek lo lasi kecing sia bang ke nang li pan baduta chini lo nang li Samsung Ingti ke hai sidak di Mahasau autonomous council long em khidun bompu lasi sitame nang li hem konatik ma nang li hem ke sar men ko sonik ma konara rong sorik ma pu penang ara tum kachini kangtung atum to lasi asap so nang li introduction person lo asap so chepa chini jima nikar bilife kelang ara ra nili halo nilipu 1952 nengkan first time bang nilipu nengkreng ti anang li sedak dimaso konsilalong member kelong unceng lo lapen sopi abang nili rong binong kela kokru langsu lo non dak laso kisias mata dak nili tum non hempumo kang research center ta dak nili rong amar lo choro lo nangli dak tiket ke hangdon ke nangli Bharatiya Janata Party pen pusini le tum berta long lasi nangli aphang panta dak party long nangli cherap dunik bom la puma nili party long BJP Bharatiya Janata Party long nili kacara unceng gala bangke 2004 anengkan Karbi Anglong autonomous ex EMs roton teron anangli Bharatiya Janata Party MP ticket kelongcheng anangli long se first time kacara bunceng no lapan senili pene student organization 3 time yes present da kam claim lo dak dimaso umrongso karbi akhai phan chera pon bom lo se asu chera pon bom bang se wang bom pensi kedam tang 2023 December cheklo bang Bharatiya Janata Party ticket cho hangdo no mata dak nitum bang narke bang dok hangdo masi nili bang party long kame claim anengkan do lo masi Bharatiya Janata Party kacha honnai ma Assam sarkar lo mantri nilitum han Dr. Himata Sharma ji lapan kachang hon nilitum Karbinglong CM Dr. Tulam Ronghang lapan dak nitum kachang honnai di Mahasau Autonomous Council Nuplar Kolosa anatum leadership pensipini dak niliphan laso leadership nang kewan pen nang peklempon nang letum phanta nili pen suri siri nang letum ban nengak long pen kadom pajir pon lo pen Narendra Modi ji leadership 2014 pen anangli 3 time anang chipalong pon lo lasanangli phanta kurwang tu pajir pon lo nilhin pen lalo tangte nangli penang ana ningkan pen nangli jasmet nangli social organization pen chenglok nangli party long ta cherap dun lo la pen kapre khampang song long cherap dun pen si dak umrong so chot kali dim haso long akar biat tuma phanangli kapaching thura phan penang ana sai nang tempom bang bom pen pinni pending ana bang ke nangli em ki khi ningkan si ke pleng thut ang dengan si nangli tang lo la song ding nangli chepale theklo la si nangli la bang so stage long nangli aprang pen non an dak ke dokar biat tuma phan akidu kisung na da problem mo khanang li kupilo ke theklong ke nili ke theklong ko anen nengkan neng koi pen thekdam long kote hitum dak di Mahasau long arong bange bang 117 village do ste karbiang rong bangke nengkan kep ho mada dak teacher ave student do teacher we school kainu kiru saidelo sanili executive member yem long onde pen phi bang bor itu mansi school ta kimpi pon bom lo la pen ke teacher ta karbi tum kan ma dak ke thek do han chipi pon lo nang le tum han total bang koi lang tum han appointment pi pon se nang tum konat ma teacher ka we hala so dem nili che toy pon lo nangli non di Mahasau Autonomous Council long em kibom esek mate nangli tam sangbong nangli dak ke do aka justmet karbia khe phan ka paching thur je phan ku pipia sai si nangli ke claim pon je phan ning ke hangma lapen ka chisi ke mang chithani jima nili dak di Mahasau ke do angkang akar bi khay phan unti ka banong ke rengje war sai tapen business men chenglok ka chaprek wareng war sai tamen nili unti ka bang nang le tuman claim pon ji pusi nili ha nengak long pen matha pon tapen unti ke bor i pon ji daga ra phan
chok choro lo ke hai alang li hen lo dak Dima Hasao autonomous council long Samsing Ingti ke hai alang li asapso anan si ke doma ko pima alang li lampen lamthe si chingki chitan ponlong lo la pen alang li prang social organization ke claim party ke claim long pen pini an la song deng an ke chepale isia journey ti hek pen selang li pen chingki chitan lo apor ke me kapre ka hut an so se alang li pen chingki chitan ja phaneli bori ponpo debon sitame pini alang li pen jerso ka chingki ke chitan bang lansi engton ko pon nang li sai du suryang bong pen pusitame apor nang jibi pot nang li phan ko bang thupa jerek lo